have to react in a very agile and decisive ways. Now, as we move to the next phase, it is time for businesses to seek out and seize the new emerging opportunities. In this presentation, we will be highlighting India's current economic and business scenario, future projections, and why India is a preferred investment choice for investors. Thank you. コロナのために、世界中のビジネスに多くの課題が投げかけられている現在です。そしてパンデミックがもたらされた課題に、対応するべく、世界中の企業は、即座に対応策を決めないといけないという状況なんですけれども、この今、次の段階に移行する今こそ、会社としてはですね、新たに出現する機会を探し、そして掴み取る機会がある、そしてその必要があると思います。COVID-19 以降のこの回復期に現れるチャンス、これをより効果的に活用し、そして、確実で安定した状況が戻ってきたときに、また成長を続けることができるように、そのような形で、本プレゼンテーションでは、インドの経済、ビジネスシナリオ、そしてなぜインドが今、投資家に選ばれているのか、このことについて紹介させていただきます。We will be covering the following topics. First, we will be knowing why India, then FDI inflow during the last couple of years. We'll see the recovery curve post-COVID of the GDP and economy, the various government policies promoting ease of doing business, M&A opportunities, the change in work environment and its benefits, and future growth projections for Indian economy. Thank you. そして本日の課題なんですけれども、以下7点についてお話しさせていただきたいと思います。まず1つ目、なぜインドなのか。そして2つ目、ここ2、3年の FDI の流入額、GDP、そして、経済の回復曲線について。そして3番目、GDP と経済の回復曲線について。そして4番目、ビジネスのしやすさと FDI を促進する、政府の政策について。そして5番目、ポストコロナ時代の M&A のチャンスについて。そして6番目、労働環境の変化ですね。在宅勤務、そしてそのメリットについて。そして7番目、インド経済の今後の成長予測についてお話しさせていただきます。Answering the question why India, the four key factors that influence the decision of doing business in India. The first one being India is one of the largest fast-growing economy. It has the largest young population in the world. The focus and commitment of Indian government towards development of infrastructure and ease of doing business increasing rapidly and giving the global competitive edge to India. Let us discuss some of them in detail in further slides. Thank you. インドでですね、ビジネスをする際に、まず考えなければいけないこと、意思決定のために影響を与える、主な要因としていくつか挙げてみたいと思います。まず、インドですね。インドは世界で最も急速に成長している大規模経済国の一つであります。そして2番目、世界最大の若年人口を抱えている。そういうメリットがあります。そして3番目、インフラ整備において、インド政府がですね、非常に力を入れており、かなりのコミットメントを示していること。そして4番目、ビジネスのしやすさ、この段階がですね、かなり、向上している。そういった現在のインドに国際的な競争力がますます増えてきているということ。そのうちのいくつかについて、さらに以下スライドで詳しく説明させていただきたいと思います。What we see, India is marching towards a 5 trillion economy, and the government is aiming to achieve that goal by 2025. Currently, India is the sixth largest economy of the world in terms of GDP. And the government, central and state, and the industry, we all are working hand in hand towards the PM Modi's 5 trillion vision of 2025. Thank you. ですね、インドなんですけれども、2025年までに5兆米ドルの経済規模を達成する可能性があるというふうに見られております。現在はですね、GDP ベースで世界第6位の経済大国なんですけれども、この専門家たちはですね、モディ首相の2019年の5兆ドルビジョンに向けたステップとして、
いろいろなワクチン接種、そして、農業改革、労働改革などの改革が分野として挙げられています。そしてですね、今年度の経済成長率は 8.3% と予測されております。India has been long touted as the next big economic growth story after China. And one of the primary reasons for that has been its young population. The hope has remained that as the young Indian population enters the workforce, it means higher disposable income and more consumption, and thus leading to a higher economic growth, which is called demographic dividend. Now, if we see the graph on the right-hand side, there is a comparison between India's population and Japanese population. It can be seen that India has a large population of young people aged between 5 to 39 years, whereas Japan has a large population dominated by elderly people aged between 40 to 79 years. As on 2018, as per a survey, the average age in India was 27 years, while in Japan, the average age was 47 years. Now, it is believed when the young workforce enters the Indian economy, it gives businesses access to people that are young, educated, and physically fit, and it drives down the labor cost. Already, the manufacturing labor cost as compared to China is 4 times less in India. For example, in China, the average labor cost is $3.52 an hour, whereas in India, it costs merely 92 cents an hour. The demographic dividend opportunity in India is one of the longest in the world. It is believed to be there for 5 decades, starting from 2005 to 2055. Thank you. ですね、インドなんですけれども、中国に次いで、経済成長の柱として期待されてきました。その理由の一つなんですけれども、インドのこの若い人口ですね、それにあります。そしてインドの若い人口がこの生産年齢に入ることによって、経済成長率が向上すること、つまり人口ボーナス、人口学でいう人口ボーナスですね、それが期待されてきたわけです。そしてインドとこの日本の人口グラフをご覧になっていただきたいんですけれども、そういたしますと、インドでは若い人口が多い、特に5歳から39歳ですね。そして日本の場合には高齢者、40歳以降、79歳までがとにかく多くなっています。このように、インドの平均年齢は27歳なんですけれども、日本の、平均年齢は47歳。とこういった形で、これは2018年までのデータなんですけれども、こういったトレンドを活用するべきではないかというふうなことを強調したいと思います。で、人口が若いということは、働く人の数が多いということになりますね。で、そして、これが人件費の削減につながる。なぜかというと、企業の側としてはですね、若く、教育を受け、体力がある人々を活用することができる。そういう土台があるからです。ボストンコンサルティンググループの分析によりますと、インドの人件費平均時給と中国の人件費平均時給を製造業で比較いたしますと、4分の1だという結果になっています。As India is transitioning from an agrarian economy to service and manufacturing sector economy, it gives boost to urbanization and hence creating a need for robust infrastructure. To fulfill this need, government has come up with a national infrastructure pipeline, which unveils infrastructure projects across various states, which will receive the expected funding of US $1.4 trillion over the next 5 years through public-private participation model. Investments will mainly be used in development of roads, urban and rural housing, railways, and irrigation projects. Thank you. インドでは農業経済からサービス業経済へと移行しているわけですけれども、これに伴い都市化が進んでおります。で、強固なインフラがますますこれから必要になります。で、この必要性を満たすために政府としては国家インフラパイプラインとしてNIP というプログラムを発表いたしました。このパイプラインでは今後5年間で14億米ドルの資金提供を受ける、そういった予定になっているいろいろな州のですね、インフラプロジェクト、それを官民参加モデルで紹介したいということになっています。そして投資としては主に道路、都市、住宅、鉄道、電力、
在来線、非在来線、灌漑プロジェクトなど、そういった開発に使用されます。Now, an interesting thing to note here that in spite of COVID, India has attracted the highest ever total FDI inflow of $81.72 billion during financial year 2021. And it is 10% higher as compared to the last financial year of 2019-20. There has been a massive record of FDI from USA of 227% as compared to the previous year, and a 44% increase recorded in FDI from UK over the previous year. Thank you. それでですね、インドではですね、コロナにもかかわらず、非常に大きな、過去最高となるFDI を誘致しているということで、特に2020年から21年度に817.2億米ドル、それに当たる FDI を誘致。そして、それはですね、2019年、20年度に比較いたしまして、743.9億米ドルに比較いたしまして、10% も増加しているということです。それに、それに加えまして、2020年、21年、会計年度のアメリカおよびイギリスからの FDI 資本流入額なんですけれども、2019年、20年会計年度と比較いたしまして、それぞれアメリカの場合には 227%、そしてイギリスの場合には 44% 増加しています。Though it has been a bit too early to predict the nature of recovery path, but definitely the recovery is seen uneven across different sectors and industries. The early signs indicate a K-shaped recovery. Now, following a recession, K-shaped recovery happens when different sectors of the economy recover at different rates. The sectors such as travel, hospitality, entertainment, cyclical businesses, and small businesses are the sectors which are worst affected, whereas sectors such as technology, retail, software services are the one which have shown fast recovery. Thank you. これからどういった回復をするのかということですけれども、その道筋を明確に言うことはまず難しいんですが、この GDP と経済の回復曲線について見解を述べさせていただきますと、セクターや産業によってムラがあることは確かなんですけれども、統計としてもその可能性が確認されています。そして具体的にはですね、旅行、ホスピタリティ、エンターテインメント、サイクリカル、エアラインとか、コンストラクション、オートメーカー、そういったものですけれども、その他中小企業などが最も影響を受けて、まだ完全には回復していない状態です。それが掲示になっているその下に行く方ですね。ただし、それに比較してですね、テクノロジー、小売、ソフトウェアサービスなどのセクターが急速に伸びていると、そこに注目するべきではないかと思います。If we see the projected growth in GDP for the current year and 2022, IMF has projected that India will grow at a rate of 8.5%, which is the fastest in the world during that year. And based on that, the projections, the India will regain its position to being the 5th largest economy by year 2025. Thank you. はい。そうですね。この2025年までにこの GDP の成長率はどうなるのかということなんですけれども、IMF としてはですね、インドは第5位の世界大国の地位を再び取り戻すであろうというふうに見ています。そして2022年のインドの経済成長率ですが、タイムズ・オブ・インディアの記事では 8.5% と予測されております。で、これはこの年の中では最も速いスピードで回復するであろうと見られています。さらにこの右の表ですね。それでは2035年なんですけれども、インドが日本を抜いて3位になるというふうにも見られています。はい。Now, the success of the measures undertaken by the government of India since 2014 is reflected in the jump in the rank of ease of doing business for India. It has improved from 142nd position to 63rd position in 2019. The government is working on various areas to simplify the process and faster and digitalize. Some of the sectors being resolving insolvency issue by introducing insolvency code, dealing with construction permits, which used to be a hassle before. Now government is making every process digitalized and online.
even the cross-border trades, a lot of digitalization has happened for importers and exporters. And to enforce contracts, new tribunals and commercial courts are being set in New Delhi and Mumbai. Thank you. ちょっとここ表が2つ入っているんですけれども、グラフとコメントですね。で、インド政府がですね、2014年から実施した政策っていうものが、具体的にビジネスのやりやすさ、世界銀行が出している Ease of Doing Business ランキングというものの急激な上昇率に、反映されているということです。まず最初ですね、2005年の段階では116位、そしてまた一度、142位になっていますが、2019年には63位まで上がっています。で、具体的にはですね、このデジタライズ化、あるいはソルベンシーですね、倒産解決法、2016年の倒産、破産法ですね。で、これによって、倒産解決に新たな局面がもたらされ、これが包括的な法律になったということが、画期的なことかと思います。で、その他にですね、いろいろな建築の許可でありますとか、様々な交易ですね。そういったものが、デジタル化されたこと、そしてビジネスを始めるときのその手続き、そういったものがかなりやりやすくなっているということが挙げられるかと思います。それについてはまた後ほど詳しくお伝えいたします。To promote Make in India campaign, the government has come up with a massive program with an outlay of 1.97 lakh Indian crore rupees for production-linked incentive schemes across 13 different sectors, which has been announced. It incentivizes the manufacturers in India on an average rate of 5% on the incremental sales of specific goods manufactured in India. And the benefits under this scheme can be availed by the existing manufacturers as well as the new manufacturing units, subject to other eligibility criteria. Incentives will be based on incremental sales, subject to minimum cumulative investment requirement. With PLI scheme, government encourages local companies to expand their existing units and invites foreign companies to set up new units in India. Thank you. そしてですね、ここでPLI スキーム、Production Linked Incentive Scheme というものについてご説明したいと思いますが、これは13の主要分野における生産連動型インセンティブスキームというものでありまして、1.9 億インドルピーの予算を持っているということが発表されています。この PLI スキームなんですけれども、インド国内で製造された特定の商品の売上増に対しまして、インド国内の製造業者に対して平均 5% のインセンティブを与える。それが主眼です。そしてこの制度において、電子機器に関する国家政策、NPE と言いますけれども、その一環として電子機器メーカーに4% から 6% のインセンティブを与えるために導入されています。そしてこの特典としてですね、既存の製造業者だけではなく、他の適格基準を満たす新規製造ユニットに対しても、適用することができます。で、PLI スキームによる、インセンティブなんですけれども、最低累計投資額、それを条件に売上高の増加に応じて付与されます。PLI スキームなんですが、国内企業に対しては既存ユニットの拡張、そして海外企業に対してはインドにおける新規ユニットの設立、それを奨励いたします。そして PLI スキームでは雇用を増やし、インドが他の国からの輸入に頼ることを減らす、それが目的になっています。If we see the sector-wise FDI inflow, in the first 9 months of this financial year itself, we have seen a 4-fold jump in investments in computer, software, and hardware sectors, despite the pandemic and subsequent nationwide lockdown, putting an almost 2-month-long brake on manufacturing. The FDI in this sector has jumped to $24.3 billion over the period from just $7.6 billion in financial year 20. Other sectors like construction activity, infrastructure, rubber goods, retail trading, drugs and pharmaceuticals, and electrical equipment
they have registered more than 100% jump in equity during financial year 21 as compared to the previous year. Thank you. そうですね、パンデミックと、それに伴う全国的な金融規制というものがあったんですけれども、それによって、製造業がおよそ2ヶ月間にわたって停止してしまいました。それにもかかわらず、この会計年度の最初の9ヶ月間で、コンピューターのソフトウェアおよびハードウェア分野への投資、これが4倍に急増いたしました。この分野への FDI は2020年度にはわずか76億ドルだったんですけれども、この期間に243億ドルへと急増しています。そして建設業、コンピューター、ソフトウェア、ハードウェア、ゴム製品、小売業、医薬品、製薬業、電気機器など、こういった会計年度21年ですね。2021年の株式は前年度に比べて 100% 以上の伸びを示しています。India has emerged as the third largest startup ecosystem after USA and China. In the Global Innovation Index 2020, India's rank improved from 81st position to 48th position. 3 Indian cities, Bengaluru, Delhi, and Mumbai, are the 3 among top 20 global cities for startup. Strong government policies to encourage entrepreneurship and innovation, significant funding from private venture capital and private equity firms, increase in the number of startup accelerators and co-working spaces are few factors which enabled India's startup growth. Thank you. はい。インドなんですけれども、アメリカと、中国に次ぎまして、第3のスタートアップエコシステムとして急速に浮上しています。インドの順位なんですけれども、このグローバルイノベーションインデックス2020年ですね。それでは81位から48位に上がっています。ベンガルール、デリー、ムンバイ、この3都市なんですが、スタートアップ企業にとって、世界のトップ20都市の中で、インドの3都市として挙げられています。起業家精神とこの、イノベーションを奨励する政府の力強い政策ですね。その他の民間のベンチャーキャピタル、プライベートエクイティ企業からの多額の資金提供、スタートアップのアクセラレーターや、共同作業スペースの増加、こういったものがインドのスタートアップの成長を可能にした要因だというふうに考えています。Unicorn statuses, they have multiplied at a breakneck speed in India, with several new age startups reaching $1 billion valuations within just 2.4 years of being founded. 197 Communications, the makers of e-commerce platform Paytm Mall, remained the most valued startup in India with a valuation of 16 billion as on April 2021, followed by Byju's, educational startup, and Oyo, an hospitality startup. Over the last year itself, if we see, India has added around 3 unicorns on every month basis. Thank you. それでですね、インドのユニコーンについてなんですけれども、とにかく猛烈な勢いですごく増えていると。そしてこれから新時代のスタートアップ企業がどんどん出てくるだろうということなんですが、設立からですね、わずか 2.4 年で、目指す評価額10億ドルに達しているということが業界のレポートで、明らかになっています。電子商取引プラットフォーム、Paytm Mall というのは、皆さんもお聞きになった方いらっしゃるかと思うんですが、このメーカーである197 Communications という会社があるんですが、ここですね、これは2021年の4月の時点で160億ドルの評価価値があるとして、今年の春もインドで最も価値があるスタートアップとして選ばれています。それに次ぐのは、オンライン教育で有名になっているビジュというスタートアップ。で、その3番目ですね。次にはオヨ。これは宿泊施設を扱っているスタートアップなんですが、この会社に皆さん注目していらっしゃいます。このようにこの1年間でインドでは毎月約3社ユニコーンが誕生しているという、驚異的な現象が起きているわけです。The total investments from Japan till date
has reached over $9 billion this year, led by large ticket size deals from investors like SoftBank. Japanese investment in the Indian IT and startup ecosystem has grown 4 times since 2016. With China gradually losing its sheen as Asia's preferred investment destination, India, with an estimated 850 million internet users, has emerged as a bright spot for SoftBank. As per SoftBank's chief executive, Mr. Rajiv Meena, they have invested $3 billion in Indian companies this year and can invest $5 to $10 billion next year. Now, if we see the total investments of SoftBank, they have an unrealized gain till date of around $7 billion. Thank you. ですね、これまで日本からこういったスタートアップに対する投資なんですけれども、大体90億ドル以上、92億ドルに達しているということで、ソフトバンクなどの投資家による大口取引が中心になっています。そしてインドの IT およびスタートアップエコシステムに対する日本の投資なんですけれども、2016年から4倍に増えています。その結果、非常に多い10万人以上に及ぶ雇用の創出に貢献しております。そしてテクノロジー、IT 分野、そういった分野における、総雇用創出数なんですけれども、大体2023年までに360万人以上に達するであろうと、ナスコムのデータで出ています。こういった形でですね、中国がこれからはアジアの投資先として、日本にとって魅力を失いつつある中、インターネットユーザー数が8億5000万人、すごい数ですよね。と推定されるインドはソフトバンクにとって非常に明るい将来をもたらすのではないかというふうに見られています。ソフトバンクにとってはですね、こういった IPO の大当たりというのが期待できるだけではなく、公開市場が活況を呈することによって、非公開の投資先の評価額が上がるというメリットも期待できます。オンラインというものなんですけれども、オンラインで、そういう資金調達をしたり、金融会社として、機能しているオフビジネスの、評価額なんですが、ビジョンファンド2が投資した7月の15億ドルから10月には30億ドルへと倍増したという情報もあります。このような形で、ソフトバンクの、最高経営責任者であるラジーブ・ミナスさんという方によりますと、これからですね、今年はこのインド企業に30億ドルを投資する。そして来年は50億ドルから100億ドルを投資する予定だというふうなことです。はい。Despite the economic devastation caused by the virus, India's agile response has been commendable. India was the first country to have the largest lockdown, as very limited information was available at that time. The Indian governments, they quickly swung into action to ensure that as many people as possible are vaccinated. Over 1 billion doses of vaccine have already been administered in India. Let us see the impact of COVID on work culture, business sentiment, stock markets, and other opportunities in the M&A spaces. Thank you. はい。この新型コロナ感染蔓延によって、経済的に非常に打撃を受けたわけですけれども、インドとしてはですね、かなりできるだけ早く対応するということで、それは一定の評価はできるんではないかと思います。特にこの2021年初頭に発生した、第2波ですね。第2波を管理するべく、国中でいろいろな行政機関なり医療機関なりが結集して対策を取ったということが挙げられると思います。この時はですね、情報そのものが非常に限られていたために、インドではなんていうんですかね、非常に厳しいロックダウンを行ったことがかなり大きく報道されておりました。そのように、そういった厳しいロックダウンを行う最初の国の一つとして、皆さんの記憶の中にあるかと思います。インド政府としては、できるだけ多くの人たちがワクチン接種をできるように、すぐに行動を開始しておりまして、すでに10億回分のワクチンが投与されております。コロナですね。コロナはこの企業文化、経営共感、株式市場、M&A スペース、そういったものの機会にあたる影響というものをこれから見ていきたいと思います。
Now, because of the lockdown, the work from home became the new norm. And it gave people the chance to work and spend time with their families, introspect, learn new things, pursue hobbies, and learn new skills, rather than spending that usually time spent on commuting. Home working opened up new range of possibilities by the way businesses can work and structure themselves. It gave the employers the flexibility they needed to continue the businesses. Now, out of 10 people, 7 people in India, they said that their productivity has remained same or has improved due to work from home. And even the companies like the big IT giant TCS, they claim that they have 25% more productivity due to work from home atmosphere. And they still continue to have work from home with 75% of the staff is still not coming to office. Now, this comes as a good opportunity for foreign companies who are setting up business in India. It gives them more flexibility and lesser overhead cost to initial set up the business. Thank you. はい、ここでですね、在宅勤務、そしてその効用というか、そういうものに注目していきたいと思うんですが、在宅勤務、インドの在宅勤務では、企業の働き方、組織のあり方といったものに、改めて新しい可能性をもたらすものではないかというふうに私たちは考えています。コロナウイルスですね、このパンデミックの発生によって、雇用者の中には公衆衛生上の責任の一環として、スタッフ、そしてお客様の健康、そして福祉を優先するために、事業をその中で継続するためにですね、柔軟に対応するということで在宅勤務を開始しています。でこのインドの会社の従業員なんですけれども、10人に7人が、この生産性はですね、在宅勤務になってからも変わらない。あるいは、逆に言えば、もっと生産性が上がったと感じているというふうに、報道されています。これは民間の保険会社の調査によるものなんですが。はい。そして、TCS ですね。タタコンサルテンシーサービスによりますと、在宅勤務によって生産性が 25% 向上。そして 75% のスタッフが事務所に、オフィスに来る必要はないというふうに述べているそうです。こういった環境なんですけれども、日本の中小企業の方々にとりましては、初期費用ですね。初期費用を抑えることができ、より柔軟にインドでビジネスを展開する可能性がある。そういう良い機会ではないかと思います。はい。The business sentiment in India is at a 2-year high, with NCAR's Business Confidence Index jumping 89% in Q2 as compared to Q1. It is compared with regard to the increase in production, domestic sales, exports, new orders, import of raw materials, and pre-tax profits. Now, apart from sentiments, even the government has reported the increase in taxes collection, both in terms of direct taxes as well as indirect taxes, which shows the increase in production and sales. Thank you. この新型コロナの感染第2波が弱くなってきて、そして第2四半期の、そうですね、ビジネス環境における、その景況感ですか。それは2年ぶりに高水準に上がっていると言えます。で、こういったものがですね、NCAR 生産、国内販売、輸出、新規受注、原材料の輸入、税引き前の利益、そういったものについて、第2四半期の景況感、だんだん改善されてきているというふうに見られています。これに応じてですね、財政措置、政府による財政措置、そして国内需要が急増していること、企業活動が持続的に改善されていること、こういった状況において、インドの経済成長は、これからどんどん急上昇するのではないかというふうに見込まれています。実際にはこれは感情というね、面で気分的なというだけではなく、政府の税収の記録でもかなりの増加を示していること、直接税、間接税の税収額が増えているということを示していると思います。はい。COVID has definitely changed the consumer behaviors in India. If you see the report, the maximum number of consumers they have tried online. As per a survey, 82% of the respondents they shopped online at least once a month in past 6 months, and nearly 1 in 4 made online purchases several times a week or more often.
Now, with rapid increase in mobile phone connections, internet, and increasing young generation, the experts believe online shopping to be the next big thing in India. Thank you. そこでですね、消費者マインドはどうなのかということを見ていきたいと思うんですが、このオンラインビジネスですね、それがかなり急成長している分野の一つとして、インドでは注目されるべきだと思います。世界経済が事象に対する対応する局面からだんだん回復する局面へと移行しているわけなんですけれども、この中でですね、この消費心理に乗ってインドがどんどん正常な状態に戻っているということが言えます。回答者の82% ですね、ここにある、質問ですね、Customers who have tried new shopping behaviors。新しい購買形態というか、購買傾向についての、質問事項に対する、回答なんですけれども、インドの場合にはですね、回答者の 82% が過去6ヶ月間に月に1回以上をオンラインで買い物をしている。そして4人に1人近くが週に数回、あるいはそれ以上の頻度でオンラインで買い物をしているということが分かったそうです。でこういった形で、携帯電話もかなり急速に普及しておりますし、若い世代も増えているということで、専門家の話ではオンラインショッピングがこのインドの次の大きなトレンドになるというふうに考えられています。The festival of Diwali is one of the biggest festivals in India. It is celebrated as a symbol of happiness and prosperity. People clean their homes, decorate their corner with lights, lamps, rangoli, and candles. This year, Diwali has been even more special, with the bumper Diwali sales breaking previous 10 years record. This year, the shoppers across the country have sold goods worth 1.25 trillion Indian rupees, helping retailers log decade-high sales, which shows a sign of resilient demand in India. Thank you. ですね、この家族の幸せと繁栄の象徴であると言われるこのディワリのお祭りですね。このディワリ、ヒンドゥー暦の新年にあたるんですけれども、これがインド最大のお祭りであり、全国各地で祝われるということで、非常に皆さん消費者の動きが気になるところかと思うんですが、このお祭りですね、今年のディワリは、新型コロナ感染の波が収まった中で、非常に特別な動きを見せました。なぜかと言いますと、今回のですね、バンパーディワリセールス、ディワリ大売り出しみたいな感じですけれども、ここで、過去10年間のうちに最高の売上記録を更新したということが注目されているからです。で、今年のディワリでは全国の買い物客が1兆2500億ルピーの商品を購入したそうです。これは小売業者の売上高ですね。これと比較してみますと、こちらの方でも10年ぶりの高水準となっている。こういった形でインド国内の消費者の方々の需要、こういったものがかなりこういったパンデミックに左右されることなく、根強くある。そして、これからもどんどん伸びていく傾向にあるという明るい兆しを見せる情報ではないかというふうに見ております。By and large, based on various studies, it can be inferred that stock market development have a positive influence on the economic growth. Nifty India Index outperformed its global peers as it gained 22%. As compared to year on year from the previous year, which is the highest in the segment. The benchmark index Sensex has gained about 20% in just last 8 months. On August 31, 2021, the total market capitalization of BSE listed companies have crossed rupees 250 lakh crore for the first time in history. Thank you. ここでですね、インドが世界の経済指標において他の国よりも上回った数字を出しているという明るい情報なんですけれども、まずそのフランスの CAC40 というところがですね、21.75%、アメリカのナスダックでは、19% 近く上昇。で、ニフティでは今年は初めてですね、22% 上昇。こういった形で世界にある他の同業他社を凌駕しているという事実があります。
また、ベンチマーク指数であるセンセックスなんですけれども、ここ8ヶ月間だけで約20%、9500ポイント上昇しています。で、2021年の8月31日、ボンベイストックエクスチェンジの上場企業の時価総額は初めて250億ルピーを超えています。The real estate sector in India is expected to reach a market size of $1 trillion by 2030 from the existing $120 billion. It's about to contribute 13% of the country's GDP by 2025. According to a recent report by Coilers India, a private equity investments in Indian real estate, it reached $2.9 billion, which is more than 2 times increase from the first half of 2020. Thank you. このインドの不動産部門なんですけれども、不動産セクターでは、2017年2200億米ドルだった市場規模が、この2030年には1兆米ドルに達する。そして2025年には、同国の GDP の 13% を占めるようになると予測されています。そしてですね、この、コリアーズ・インディアという、最近そこで、発表されたレポートによりますと、このインドの不動産に対するプライベートエクイティの投資額は、2021年の上半期に20億米ドルに達し、そして2020年上半期には2倍以上に増加するというふうに見られています。Amid the ongoing pandemic challenges, the corporate mergers and acquisitions have undergone a phenomenal change, which has opened floodgates of purposeful deals. For example, Facebook, it acquired approximately 10% in Reliance Jio, India's largest mobile network, for $5.7 billion. Meanwhile, Google acquired 7.77% stake in Reliance Jio for $4.5 billion. India's growing attractiveness as a de-risking hub in the light of China's COVID-led isolation are evident factors for increase in M&A space. Many government directives have had a resounding effect. The green signal to telemedicine and doorstep drug delivery have opened avenues for healthcare in a big way. As the Indian M&A areas look to make a recovery, the sale of distressed assets are likely to increase. The new budget also signals government's intent to continue disinvestment in public sector companies. Thank you. そしてですね、インドの M&A 市場についてなんですけれども、このパンデミックという、大きな課題があるわけですが、その中で驚異的に伸びている。そして目的に応じた取引がどんどん進んでいるということが挙げられます。Facebook なんですけれども、このインド最大の携帯電話ネットワークであるリライアンスジオ、この株式の約 10% を57億ドルで取得いたしました。また、Google では45億ドルで、リライアンスジオの 7.7% の株式を取得しております。で、こういった形ですね、国内でどんどん影響を受けた分野の統合をする必要が出てくるということもありますが、とにかく資金力があるインドのプレイヤー、こういった方たちがアウトバウンドの投資の機会が増えているということもありまして、中国を孤立化させるということもありながら、インドができるだけ中国に投資をするよりもこちらという形で、この投資ハブとしての魅力を増している。そういったことが、インドの M&A の、市場の、前向きというか、力強い回復の原因になっているのかなというふうに思います。そして政府の方でもですね、遠隔医療や医療品の訪問販売などをOK しているということもあり、こういった医療面での新しい伸びも出てきています。で、2020年の第一四半期の大半なんですが、結構安定した状態だったんですけれども、このパンデミックの影響で、もうディストレッチセールといいますが、もう売ってしまえみたいな形でアセットを売ってしまう方たちもかなりいました。ただし、この新予算ではですね、インド政府が、公共部門の企業への投資を継続する、そういった意向を示しています。このようなことによって高額な、ワクチン接種プログラム、そして政府の支援策といったものを、背景に、これからも投資の見通しがどんどん良くなっていくのではないかというふうに思われます。
Just to share certain recent developments, Samsung, the world's largest electronic manufacturing company, they have shifted their display manufacturing unit in India from China. This being considered as a big boost to Make in India initiative. Important thing to see is Samsung already had the world's largest mobile manufacturing company in Noida earlier also. The shift of another plant, it showcases their confidence and success in the Indian market. Thank you. サムソンなんですけれども、サムソンではこのディスプレイ生産拠点を中国からインドのノイダにシフトしているということで、これはメイクインインディアというインド政府の国内生産を奨励する動きにかなりプッシュをする、大きな投資をするのではないかというふうに見られています。そしてすでにノイダにですね、世界最大の携帯電話製造工場を持っている会社なんですけれども、この今回の工場移転というものは、インド市場に対してサムソンがどれだけ信頼を置いているかということの証ではないかと思います。Also recently, 7-Eleven, the US unit of Japan 7-Eleven, 7&I Holdings, they have partnered with Reliance Industries and opened their first 7-Eleven store in Mumbai, the economic powerhouse of India. I would like to quote the 7-Eleven CEO, Mr. Joe D. Pinto. He said, India is the second largest country in the world and one of the fastest growing companies. It is an ideal time for the largest convenience retailer in the world to make our entry into India. Now, with the spread of 7-Eleven stores across the country, it will give greater convenience to Japanese and other foreign people who are more familiar with this kind of shopping. Thank you. このセブンイレブンなんですが、10月の9日、インド最大の都市、そして経済都市でもあるムンバイに、インドで初めてのセブンイレブンの店舗がオープンいたしました。そしてここのCEO であるジョー・デ・ピントさんはこのように述べてるんですけれども、インドは世界で2番目に大きな国、そして最も急速に経済成長をしている国の一つ。世界最大のコンビニエンスストアであるこのセブンイレブンがインドに進出するには非常に理想的な時期である。でこういった形でですね、リライアンスリテール社との戦略的な提携を通じて、このような便利な商品、サービスといったものをムンバイを皮切りに何百万人もの消費者に提供したいというふうに述べていらっしゃいます。Some of the recent investments made by Japanese companies during COVID or post-COVID times, just to list a few, for example, Mitsui & Company, they have invested with Punjab Renewable Energy Systems. Dysel Corporation will be setting up an airbag inflator manufacturing plant. Square Enix, a Japanese gaming company, has partnered with Indian company to launch a new version of a very successful game, Ludo. Uniqlo, the Japanese apparel giant, has launched an online store, also a physical store, recently in India. Thank you. はい、この新型コロナ感染蔓延、そういった状況にありながらも、この前後にですね、日本の企業が行った投資なんですけれども、いくつかご紹介させていただきたいと思います。まず、この三井物産株式会社、パンジャーブリニューアブルエナジーシステムへの投資、ダイセル株式会社、エアバッグインフレーターの製造工場を設立する予定です。そしてスクエア・エニックス、日本のゲーム会社ですけれども、インドの会社と提携し、大成功を収めたゲーム、このルドの新バージョンを発売しております。でユニクロなんですが、オンラインストアを開設、そしてインドにも新しい店舗をオープンしています。If we see the future projections, it is projected that India will surpass Japan's GDP by the year 2031. And USA by the year 2040 to become the second largest economy in terms of purchasing power parity. India will turn to an upper middle economy from a lower middle economy over the next decade, creating a multifold opportunities as one of the largest consumption-based market. In the end, I would like to summarize, given the economic recovery and the growth projections, demographic dividend of young population, one of the biggest consumer markets, government's focus and action in space of liberal FDI policies and incentives, regular improvement in ease of doing business, India has a very strong and positive growth outlook for long term. And it is believed to be the golden decade for India. Thank you.
インドなんですけれども、この経済の将来の成長予測ということで、すでに第5位の経済大国なんですけれども、2031年には日本の GDP を超えると予測されております。そしてまた2040年には米国を抜いて購買力陛下、この PPP ベースで第2位の経済大国になるとも言われています。インドでは今後10年間で低中所得層から高中所得層へと移行。そして最大の消費市場の一つでありまして、いろいろなチャンスが生まれてくるでしょう。でこういった魅力があるということから世界の投資家はインドを第3位に位置づけているという情報もあります。これまでの発表をまとめてみますと、まず景気回復と成長予測があること、そして最大の消費市場の一つとしての若年層の人口ボーナス、これに注目ですね。そしてFDI 政策としてインド政策でも、インドの方でもかなり投資家を優遇する政策があるということです。その他、この Ease of Doing Business、ビジネスのしやすさ、これをますますも改善するために、インドでは必ずポジティブな経済成長をしたいという目的のもとに、インド政府としてもかなり力を入れておりますので、これからはこの10年ですね、インドにとって黄金の10年と言われるというふうに結論をつけたいと思います。ありがとうございます。